Wonders shall never end as Sandra collect e girlfriend husband. I know say many people no go understand wetin I just talk now, but I go explain everything wey dey go on here. Una dey see these three picture wey una dey see for my side for here, these three picture here. Na the update wey just dey trend this morning, wey be like say I see make I quickly bring am come here so that people go still learn from am. Una know na wetin don happen to people, na we take dey bring update dey come here so that people go still learn. No be say we like to talk, but na to pass message so that make people still learn from am. These two girls wey dey the corner side so, those two girls wey I dey see, dem be girlfriend, dem be best of friend. While the girl wey dey the middle na TV presenter na she be. The girl wey dey middle na TV presenter. So I wan tell una wetin happen. The other girl wey una dey see for the other side, wey dey the other corner, wey wear black so, the girl, she be married woman. She don born give one man. E say the man wey dey call am, the man local government. Una know wetin man get na, a local government chairman. Dem say this him wife, wey dey, that woman wey dey corner so, wey wear black so, she don marry to one man o. She come dey complain say him man this thing e too big. Say wetin him man dey use dey give am for bed, e too big. You dey get my point? Na she herself na come go carry this her friend, the girl wey dey this corner so, wey slim so. E come go beg am say abeg, say him husband, e this thing e too big. You dey get my point? Say e no dey fit dey withstand am. Say e no wan carry other person from outside. So based on say na her friend, make she just come do, make come help am at least if na two times or three times. You understand me? Say e no dey fit dey withstand the man own. Say anytime wey the man dey in your top, e be like say, my brother, my sister, na dead. Say e no know wetin e wan do again. E come convince this e friend, this girl wey dey this corner so, e come convince am. So na the girl come say, okay, no problem. Dem say when this girl now wey dey this corner so, wey slim so, as she come test wetin this girl dey enjoy, wetin her husband carry, the girl say no fit leave the man again o. Say e don fall in love with this woman wey wear black, so e don fall in love with her husband. Say e no fit leave am. Say if the woman like go get anywhere wey e wan go, e no wan leave am. Say e don fall in love with her. While she herself go beg am say make e come sleep with the, make e come touch her husband. After e don touch her husband, now e come dey beg am say make e leave am. E say no gree. Na the fight this lady, this TV presenter wey dey the middle so, na the fight e dey separate between these two ladies. You get my point? So I say make I still bring am come here, make una come help us judge, you understand me, whether wetin that lady, that girl wey be like say she wear black so, this married woman, whether wetin she do dey okay when she carry her friend say make e come dey, you know, make e come dey, you know, help am with him man. You understand? Whether wetin she do dey okay or e no dey okay, just help us drop comment. You dey get my point? But if you need the video, drop the link, drop your, sorry, drop your comments at the comment section. We will drop the link for you. Make you go watch am. You understand me? So I just wan bring this update come here so that people will still learn from am. If you marry man for house, you know say wetin e carry e too big, make you try anyhow wey e be, make you fit, you know, make you try your best, because you don born for am. Before you born so, you no see am before you marry am. You don marry am, you don born. Now you come dey complain. You come carry your girlfriend now, say make e come help you. Now, e girlfriend now say e no fit leave the man again. Wahala too much o. See guys, like the video and also share the video, and I will see you guys some other time.